cúla. Is mis orla agus is mis sir seo. Agus am site náganis áit ina conín Bono. Tá mar nach leis an airge agus tá sé anías. Cúla, ordnósach, posh. Níl sé sin fear, it's brega. Frosty! Sally conclusion, Anish! Bottom latte la lawn shuka. Oh no, Frappuccino, dumpster. Tá clúgs cála an club seo. Bhuaig mé gá clé canis na haireann le lein dá bhlín. Bhil an current seo ghlach ar son cúla. Cúla boo! Is iad na imrí a bar lomsa nó Jake Malone, Con McCarthy, Conor Callahan agus Michael Fitz. Imreen Jennifer Dunda Baliochlia. Dar nói, an rud is fearla cúla ná an luchtach ita. Tá níos mó ná 1,200 postí mar bhd an club seo.